Gimana lagunya Lesti? Sekali seumur hidup, cukup satu kali aku digebuk. Nikita Mirzani bak tak pernah mau ketinggalan topik yang tengah ramai diperbincangkan oleh publik. Kerap kali Nikita Mirzani ikut memberikan komentarnya terkait isu-isu panas yang ramai. Namun hal tersebut tak berlaku pada kasus KDRT yang menimpa Lesti Kejora. Nikita Mirzani berdalih ia tak tertarik dengan isu tersebut lantaran ia kena hujat saat berkomentar soal KDRT Rizky Billar pada Lesti Kejora. Dilansir dari kanal Instagram Lambe Gosip, tampak Nikita Mirzani tengah di make up dengan seseorang. Ketika ia sedang di make up, Nikita Mirzani menyindir Lesti Kejora dengan nyanyian. Kemudian Nikita Mirzani terlihat begitu fasih menyanyikan lagu Lesti Kejora seumur hidup. Tak berniat mengejek Lesti Kejora, Nikita Mirzani sengaja mengganti liriknya. Sontak saja, postingan Nikita Mirzani tersebut langsung diunggah ulang oleh akun gosip hingga diramaikan berbagai komentar netizen. Udah baik-baik. Udah cabut laporan, udah pengen memberi kesempatan Billar supaya bisa memperbaiki segala kesalahan sebelumnya. Eh, kalian malah. Hah, gak ngerti gue sama netizen Indonesia maunya apa? Maunya berantem itu mereka. Maunya apa? Billar di penjara. Emang untungnya kalau Billar di penjara, untungnya apa buat kalian? Gak ada untungnya. Tak hanya Nikita Mirzani, Dewi Persik pun pernah berkomentar pedas soal kasus KDRT Lesti Kejora. Dewi Persik menjadi salah satu orang yang kecewa dengan keputusan Lesti Kejora mencabut laporan KDRT atas Rizky Billar. Padahal, sebelumnya Dewi Persik memberikan dukungan penuh untuk Lesti Kejora. Kekecewaan Dewi Persik ini rupanya menuai cibiran dari warganet, terutama para fans Lesti Kejora. Dewi Persik pun geram karena jejak rumah tangganya yang telah tiga kali kandas dibanding-bandingkan dengan masalah KDRT Lesti Kejora dan Rizky Billar.